kusimama kwa heshima ya mama, na pia tuanze kuanza ibada yetu kwa umoja na kwa utaratibu. Pia ningependa kuomba kwa unyenyekevu tuweze kufunga rununu zetu, tupeane nafasi kwa Bwana kuongea. Kwa wote na koroka tulimisi micheta sokurwa ni bagabona. Kutema kwa wale mwezi ya mwangura asenge chomo ya omongina twasangiramo tukajya kukwata nanga twakolera itukolya lero kurwa sawa sama weto batangana eseke ya kwanza kulia moga momo na sawa sama kabere mtakatifuka au kwanza mwacha na mo tabita na sawa sama kwa nchini Yohana wa kwanza iloleo kwa nokoboka kwa rasa kama Yesu akafufuka. Kwa hivyo na wale waliolala katika Kristo Mungu atawaleta pamoja naye, kwa kuwa katika Adamu wote wanakufa na kadhalika katika Kristo wote wanaishi. Haleluya! Kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, amina. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu iwe nanyi wote. Tumekusanyika pamoja kwa ajili ya dada wetu. Mungu anatupenda kila wakati, lakini sisi wataifu, sisi wanyonge, sisi watenda dhambi, tutuite dhambi zetu, tujiweke tayari kwa masomo ya siku hii.
Tuombe. Ee Mungu Mwenyezi wa milele, tunasadiki kwamba mwanao alikufa na akafufuka. Tunakuomba umjalie kwa wema wako ili tata wetu Paskalia aliyelala katika Kristo awe na furaha na njia ya kufufuka. Tunaomba yote kwa njia ya Kristo mwanao anaishi kutawala nawe Mungu daima na milele. Ogotangani Korase Omorani Ezekiel Emarongeta tunaisana ibere Tasome ye mogoika isana na isato Ekerenga kyogo soma Ikura liarenge na mauga amomo
okoboko kwa omonene kogata igoro yane na omonene akangira ande yaitire amauga ase egati ya mauga aria kareranga nigo arenge amange mono ase likurariria nainde nkaroranga nigo arenge amomopa elio akamboria aya mwanya wange aya nanya nkaira nelianka ya aye omonene nyasaye naye omanyete nainde agantebya banera amaugaya oyatebye inwe amauga amomo iwaring'ana lyo omonene aya naro omonene nyasaye akobatebya inwe amauga rora nimbeke omoika bwobo moyo imeyaino nainwe mobe moyo nainde nimbabekere emeki mbabekere n'ekinyama nimbajube n'erisangwa nainde mbawuchere ka moyo nainwe mobe moyo nainde elio nalyo yo inkabana buna omonene antigete na ngende kinene yerenge ne yam ekero narigeretie inkarora emeki egata igoro ya mauga aria n'ekinyama kikaba ase emeki n'erisangwa likabituba korende omoika torenge ime yabo eng'ana ya nyasaye okosoma gwakabere korwa ase egetabu kiokora kwa abatumu yanda tunaisana emo goika 41 kerenga orika okoiranerigwa obogima ase yopa narengeo omorakigwa oyomo rekorokwa tabita ase egambi okungu arenge oitire nogokora okuyana ebye akarwara agakwa ekero bamusibirie bakamubeka kanyo rongo kerarinda nigo arenge ang'ena yoba na abarokiwa konya baibure Petero nao are aria
bagatuma tubabere asare kumusorora ocha akagenda amo nabarabwo ekero ayikire aroro bakamoira akanyomba ka igoro ka irongo ababora ka bonsi bakorera chiganjwa nechianga echiadolika arenge kori akamuimukia elio akarangeria abachen bariana aboro ababuraka akamureta asebare ore moyo enamene sana Dosen nasa opeke lansi. Njooni mliobarikiwa na Baba yangu, uridhini ufalme mliowekewa tayari tangu kuumbwa ulimwengu. Monguro awe na inwe. Osoma kwebanchiri unerikire na Yohana Mutagatifu. Nyasaye aiwe obonene. Yohana ya 11 mstari wa 32 mpaka 44. Erio Mariamu agachagoika saria Yesarenge akamorora akawase amagoraye akamotebia omonene onye na kwarenge momurominto anga takwete. Erio Yesu agachia komorora okorera
n'abayahudi baria bachete amonere bakorera agasowa n'obororo ase omoyo oye agaichana akababoria ng'ai mwamubeka bakamotebia omonene inchuo orore esakayeria mariga ria abayahudi bakabora rora buna mwanchete kurinda abande bakabora ine oyora mugetie amaiso mukoria tare konyara kuwena oyo takwa nabo Yesu ichanete nainda asomo oyoye agaika asembera ero nigo yarenge likuruma nande ligena ndi abegetwe igoro yaye Yesu akabora tigeria ligena Mada muswati omwaba bworia okwete akamotebia omonene otiokire bono ekiagera obeire egetondo asamatukane Yesu akamotebia tinagotebia ng'a kore egene norore obonene bwa Nyasaye nabo bakarusia rigena riria Yesu akaimokia amaisaya igoro akabora tata nakoiranirie ng'ambi ya mono ekiagera okonyiwa na inche nimanyete ng'a nigo okonyiwa matukons kurinda ase eng'encho y'omoganda oyo ong'etanaine konya nakwaniraya banyare wancha ng'a naye wantumete erakwanire igo agaka eriogi rinene Lazaro soka isiko uliokweta agasoka oboyirie egetamba amagoro n'amaboko osio bwaye boboyirie egetamba Yesu akabatebia mosansore momotige agende ebanchiri y'omunguru Tumusifu Yesu Kristo. Tuwaikira seng'encho yomong'ina toko bama kubarika toko tegerengana yomonene asaba sama wai toko tangani kurwase Ezekiel 37:2 musale mutangani Ezekiel umwana opusi abana ba Nyasaye nigaraire ritukelimo asoborere bwaye kuri ligoro akorra igoro koigoka noko bako monene taboka Ezekiel goko morusia ire goko moira aseke nunchi na aseke nunchi amauga momona na sako boria Ezekiel manyabanto amaugaya nabe moyo tumusifu Yesu Kristo. Ezekiel mwana wa Pusi naye aliona ndoto katika usiku moja, mkono wa mwana ukamchia ukamchukua Hezekia mpaka pango la mifupa mikavu. Bwana akamuuliza, "Je, binadamu, waona hii mifupa itakuwa hai?" Hezekia anamjibu akisema, "Bwana, wewe wajua yote." Hezekia alipotazama akaona mifupa unasikana vipande nyama na nyama ingine, lakini ile mifupa ile nyama haikuwa na uhai. Abana ba Nyasaye Ezekiel akorigerari akarora riuga rigocha rikobwata neriuga rinde enyama egocha ekobwata nenyama yende emeki kere kubwatana obogima mbwarengo omonene akoboria Ezekiel eria kabere mwanya bantu nabe moyo. Ezekiel lowers himself, comes to the Lord's dignity and says, "Lord, Master, you know better." Omonene agauta omoikoya machenu hasa maugali ngerio
Nyasaye kinega akorigereri hakarobo gima bwatia sama ugali hakarama ugali bono niga konyegera ama ugali agosuka agaswa gukwana nabo iga bana banyasaye awatia sister hoyo orarire ocha bono tali obogima igotoroche amauga amomo igotoroche chinyama chibwate ne chinyama chinde obogima mboka tiki tiboyo akine ko Kristo agocha gocha nigago utomo ikomo chanu na kera mauga ometepa nabe nobogima bwa kare na kare na kero yomo naboke asekina tumusifu Yesu Kristo. Ndio sababu katika kanisa Katoliki tuna kanisa tatu: kanisa litembearo, kanisa liombaro na kanisa lilotwalani. Kanisa litembearo ni sisi ambao tuko na uhai. Kanisa liombaro ni wale ambao wamekufa na mioyo iko kule purikaturi. Kanisa liombalo ni malaika na watakatifu ambao wako kule mbinguni. Kazi yao ni kutuombea sisi wataifa. Kazi yao ni kutujaza sisi tuweze kuwa na upendo, tuweze kuiga mfano wa Kristo na kusinda kila lililo hofu. Biamole mwenzi obogima mboro maega yo kwana koboka Kristo nale tobogima duniani sio kwetu sisi ni wasafiri, duniani sio kwetu sisi ni wasafiri. Aiga sense tora bana banyasaye tali seito we are all travelers, we are all journeying. Our journey will end to the destiny of Christ, to the destiny God created for us to be. Inganchi nae ingo etatore ikoto ko le rugando rwaito Kristo haboke wiki eli akali seria ase yongo bogima mboro maega yokwa na soko sama wetu wa kabere umutakatifu Luka hoyo ibore tu aseke saukia ba Gentile heke sakugia chaire